Estamos aquí en la playa La Bufadora. El compa Fernando, vamos a ver qué onda. Era muy padre, aquí no conozco. Como muchas que grabo que no conozco, pero vamos a conocer. Está muy bonita. Vamos a ver qué onda. Pico algo, señores. ¿Se enredó o qué? Se encuevó. Está. Vamos a esperar que se... Vamos a esperar que se quiera ir. ¿Qué es? ¿Cochito? ¿O qué es? Mira. Un parguito con el solea. No más cabrilla. Una buena cabrilla. Con el solea, mira. Ahí están las pizzas amarillas por ahí.
Está la Fusa María por ahí.